Peb ua Tswv Yexus tus nkauj nyab lawm. Yog li ntawd peb txhua tus uas tau qhaib ua Yexus tus nkauj nyab, nws yeej xa ib tsab ntawv tuaj rau peb. Txawm tias peb yog cov laus, peb mloog, peb mus nyeem tsis tau Vajtswv txoj lus los lawv tus Tswv Yexus twb ua zaj ua ntxeev kom muaj neeg muab cov lus ntawd kaw ua ib daim kom hais tiav tom hauv paus mus txog nto ntsis rau peb mloog. Yog peb tsis paub nyeem los yog peb kub siab mloog lawm, peb mloog tom hauv paus mus nto ntsis lawm, peb yuav hnov txog tus Tswv Yexus uas yog peb tus nraug vauv ntawd cov lus qab zib, lus hlub, lus pab rau peb kom peb npaj peb tus kheej kom tsim nyog mus ua nws tus nkauj nyab. Yog qhov no yog ib qho uas xav kom peb cov ntseeg peb paub txog qhov no, peb kub siab los nyeem peb tus nraug vauv tsab ntawv ntawd. Peb tsis txhob muab tsab ntawv ntawd saib yam tsis muaj nqi, muab tso rau qhov ub qhov no, tag plua tshauv los pua av tag. Tej zaum me nyuam tsis saib, yus tsis saib, me nyuam muab dua muab kov ua ntuag tag los qhov no yog ib qho uas peb tsis saib peb tus nraug vauv ntawd tsab ntawv kom tsim txiaj. Peb tsis mloog nws tej lus qhuab qhia, nws tej lus hlub, nws tej lus ntuas peb kom peb pauv peb tus kheej kom tsim nyog mus ua nws tus nkauj nyab. Yog peb tsis kub siab los nyeem nws tsab ntawv ntawd peb yuav tsis paub hais tias nws xav kom peb ua dab tsi. Yog peb tsis twb tsis paub hais tias nws xav kom peb ua dab tsi no ces peb ua tsis haum nws lub siab, ces tsis phim mus ua nws tus nkauj nyab. Yog peb ua tsis raug nws lub siab ces ib hnub nws yuav tsis xaiv peb. Txawm hais tias peb twb raug qhaib lawm los txog hnub uas ua tshoob nws yuav tsis txais peb, nws yuav tsis kam ua tshoob nrog peb lawm. Qhov no yog ib qho uas xav kom peb txhua tus uas tau qhaib rau tus Tswv Yexus, peb kub siab los nyeem, kub siab los mloog nws tsab ntawv uas nws xa tuaj rau peb ntawd. Tsab no los kuv twb npaj tseg hais tias kuv yuav rau siab nyeem nws tsab ntawv ntawd kom mus thoob tsab ntawv ntawd tom hauv paus mus txog ntsis no, tab sis tav no kuv nyuam qhuav tuaj txog Nkauj Qhua tshooj 20 xwb. Pib tom chiv keeb tuaj mus ob xyoos lawm, twb yuav muaj ob xyoos no lawm, es nyuam qhuav yuav txog nrab xwb, yuav tav twg yus mam tag. Muaj ntau tus uas lawv kub siab uas los ua Yexus tus nkauj nyab tiag tiag, lawv ib lub xyoos lawv nyeem dhau plaub lwm tsab ntawv uas nws tus nraug vauv xa tuaj rau nws ntawd. Es yog li ntawd peb txhua tus ne, peb zoo li cas? Peb twb ntseeg tau muaj yim lub xyoos no lawm, kuv ntseeg tias peb cov no muaj cov uas ntseeg tau yim lub xyoos ib yam kuv thiab. Peb nyeem txog twg lawm? Muaj tej zus tus kuv ntseeg tias yog nej kub siab lawm tej zaum nej kuj dhau ib lwm los twb muaj. Tab sis xyov tes ntau tus no puas tau nyeem txog thiab los tsis paub. No ces kuv xav kom peb txhua tus uas peb tau los ntseeg tus Tswv Yexus, ces yog peb tau qhaib ua Yexus tus nkauj nyab ntag, es kom peb los nyeem dhau Vajluskub, Vajtswv txoj lus ntawm no, kom peb paub txog hais tias peb tus nraug vauv ntawd nws hais nws cov lus li cas, nws hlub peb npaum li cas, nws xav kom peb ua dab tsi thiaj yog yam uas haum nws lub siab, peb thiaj li paub hloov peb tus kheej ntawd kom phim ua nws tus nkauj nyab. Txog hnub ua tshoob nws thiaj yuav lees peb, thiaj yuav kam ua tshoob nrog peb, nws thiaj yuav coj peb mus nyob nws lub teb chaws uas nws lub teb chaws nws npaj tseg. Yog li ntawd qhov no yog qhov ib uas peb txhua tus peb yuav tau kub siab nyeem dhau. Ob yam uas hais tias tseem, tab sis kuv pom ob qho, ces kuv yuav muab ob qho ntawd los rau peb thiab. Ob qho ntawd los rau peb hais tias yam ntawd, ob yam ntawd yog yam, ob yam uas peb tus nraug vauv xav kom peb ua thiab no yog. Ces qhov ib yog qhov zam txim, qhov ib yog qhov zam txim. Ces yog leej twg npaj tau no ces ho npaj rau ntawm Vajtswv txoj lus rau phau Paj Lug tshooj 17 nqe 9 nyeem rov rov rau peb mloog. Paj Lug tshooj 17 nqe 9, yog yus xav kom luag nyiam yus, yus yuav tsum zam tej kev, tej uas luag ua txhaum rau yus txoj kev. tsib nyeej ua rau yus tus kev phooj ywg. Kuv los nyeem qhov hauv maiv rau peb mloog thiab yom. Ces hauv maiv no mas nws hais li no: Yog koj xav kom neeg nyiam koj thaum lawv ua txhaum rau koj, koj yuav tsum zam txim rau lawv. Tus uas cim ntsoov luag tej kev txhaum, luag tej kev ua txhaum rau nruab siab yuav tu kev phooj ywg. Peb los mloog Vajtswv txoj lus nqe no mas peb pom tau tias yog tus neeg uas xav kom luag nyiam yus mas yus yuav tsum zam txim rau luag thaum luag ua txhaum rau yus thiab. Yog peb pheej cim ntsoov lwm tus tej kev txhaum rau nruab siab no mas yuav ua rau yus tu kev phooj ywg. Peb muaj ib pab phooj ywg zoo li peb pawg ntseeg ntawm no no yom. Yog yus tus thawj coj nws ua ib qho tsis zoo rau yus ces yus twb cim ntsoov nws qhov kev txhaum lawm, ces yus ua tsis tau phooj ywg nrog nws lawm. Zaum no mas yus tu kev phooj ywg nrog nws lawm rau qhov yus pheej cim ntsoov nws tej kev txhaum. Ho txog txwj laug, txwj laug ua ib qho kev txhaum rau yus, ces yus txog txwj laug no, nws ua li no rau kuv mas tsis muaj hnub zam txim rau nws li lauj no ces yus ho tu kev phooj ywg rau qhov yus cim ntsoov nws tej kev txhaum, tsis xav nrog nws ua zoo, tsis xav ua zoo nrog nws lawm rau qhov nws ua phem ib qho li ntawd rau yus lawm lauj no ces yus ua li ntawd ces yus tu ib tug dhau ib tug, ces txog thaum kawg ces yus yuav tsis muaj phooj ywg lawm. Ces peb ho yuav tsum tsis txhob cim ntsoov luag tej kev txhaum rau nruab siab no, peb zam txim. Zam txim yog ib qho uas pab tau peb kom peb muaj kev phooj ywg ntau. Peb pheej nyeem Mathais tshooj 6, mas peb txhua hnub as thiv peb tuaj pe hawm peb nyeem, ces peb tau hais ntawm tshooj 6 nqe 12 hais tias, tus Tswv, thov koj zam txim rau kuv ib yam kuv twb zam txim rau lwm tus lawm, ua txhaum rau kuv lawm no yom. Yog li ntawd peb yuav tsum zam txim rau lwm tus, tus Tswv thiaj yuav zam txim rau peb. Nyob rau nqe 14 15 mas hais tias, yog nej zam txim rau lwm tus mas nej Txiv uas yog tus Tswv nyob saum ntuj thiaj zam txim rau nej, nyob saum ceeb tsheej thiaj zam txim rau nej. Yog nej tsis zam txim rau lwm tus ces nej Txiv tus nyob saum ceeb tsheej tsis zam txim rau nej thiab. Ces ob nqe no yog ob nqe uas los hais ntxiv pab rau nqe 12 ntawd. Yog peb thov tus Tswv tias kom tus Tswv zam txim rau peb ib yam peb twb zam txim rau lwm tus lawm no mas peb yuav tsum zam tiag no mas yom. Peb yuav tsum zam tiag rau lwm tus, ces tus Tswv yuav zam peb lub txim. Ces ob nqe ntawd thiaj hais tias yog peb tsis zam txim no mas tus Tswv yuav tsis zam txim rau peb thiab. Yog peb zam lawm no mas tus Tswv yuav zam rau peb. Ces zoo li ntawd peb yuav tau zam txim. Kuv hnov xwb tshaj lug nws tau qhia ib zaj lus qhuab qhia txog qhov no, qhov zam txim no hais tias peb tau muab peb lub siab no los ua ib lub nkuaj kaw neeg. Ib tug ua txhaum rau yus ces yus muab kaw kiag rau hauv lawm, yus tsis tso li lauj. Thaum twg los nws twb tej zaum nws twb tuag tau ib ob xyoos lawm los tham txog nws mas, kuv tseem chim tsawv tus yawg no ntag lauj, nws mas tau ua txhaum li no rau kuv. Nws twb tuag ob xyoo peb xyoo lawm los yus twb tsis tau tso nws tawm hauv yus lub siab mus no los. Ces zoo li ntawd yom, ces peb yuav tau zam txim. Peb yuav tau muab cov ua ntaub ntawv rau cov neeg uas peb muab kaw ntawd tso tawm lawv mus, tso lawv mus lawv yuav mus txhawj thiab lawv yuav mus ua neeg tshiab, lawv yuav mus nyob Vajtswv teb chaws los yog yuav mus nyob rau tom ntuj txiag teb tsaus los lawv thiaj tau mus. Ces zoo li ntawd yom, kuv saib zoo li xwb tshaj lus hais qhov ntawd tej ntawd yom, muaj qee zaus mas txawm yog yus tus niam tsev xwb ntag, yus twb tseem muab qee zaus muab ntes khi qee zaus thiab. Tsis hais lwm tus kiag, yus tus niam tsev nyob kiag ntawm yus nrog yus txhua hnub tab sis yus tseem muab ntes khi rau hauv yus lub nkuaj qee zaum thiab os. Tej zaum yus twb tias tso lawm no tab sis qee zaum ho rov qab mus ntes los khi kaw thiab. Kaw kaw ib ntus ces ho muab tso. Ces xav kom peb txhob muab peb lub siab no ua lub nkuaj kaw neeg lawm. Peb muab tso, peb mus ua ntawv rau tso lawv mus, peb zam txim rau lawv, tso lawv mus, txhob muab yus lub siab no ua ib qho lub nkuaj kaw neeg lawm. Zam txim rau lawv, ua ntawv tso lawv mus. Peb muab peb lub siab no los ua ib qho chaw uas zoo li Nyab Laj hais tias qhov chaw du lịch no, es kom tib neeg xav tuaj, tuaj ncig, tuaj ntoj ncig. Qhov no yog ib qho hais tias peb hais lus tau txhawb lwm leej lwm tus, peb muaj lus txhawb zog, peb muaj kev sib pab, muaj kev zoo siab nyob rau hauv yus. Ces qhov no yog leej twg tuaj ntsib yus ua rau nws kaj siab, leej twg tuaj cuag yus los yus ua rau nws muaj kev zoo siab, ces qhov ntawd yog qhov zoo li uas yus ua tau ib qho chaw du lịch rau luag tuaj ncig, tuaj ntoj ncig daws kev nyuaj siab. Xav kom peb muab peb lub siab ntawd coj los ua ib qho chaw zoo li ntawd, ib qho chaw ntoj ncig ua si, ua kev kaj siab rau txhua leej txhua tus. Tsis txhob muab ua lub nkuaj kaw neeg lawm, es kom peb muab tso. Txawm yog yus tus niam tsev, yus tus cov me nyuam, yus niam yus txiv los yus tsis txhob muab ntes kaw rau hauv yus lub nkuaj lawm, yus muab tso, ua ntawv tso lawv tawm mus. Qhov no yog xav kom peb txhua tus peb ua tau li xwb tshaj lus hais qhia ntawd thiab. Qhov no yog ib qho uas kev zam txim tsis yog xib qhia li ntawd xwb tab sis Vajtswv txoj lus yeej qhia li ntawd hais kom peb zam txim. Tsis yog peb zam txim rau tus uas ua zoo rau peb xwb tab sis Vajtswv txoj lus tseem qhia tias kom peb zam txim rau peb tus yeeb ncuab thiab. Qhov no ib qho nyuaj kawg rau peb tab sis Vajtswv tuaj peb tog lawm peb yeej yuav tsum ua tau. Thov Vajtswv pab rau peb kom peb muaj txoj kev zam txim, peb nyob tau ua ke, sib txhawb zog tau ua ke, peb zoo li lub chaw uas ntoj ncig uas zoo rau sawv daws tuaj ntoj ncig. Qhov no yog ib qho uas pab kom peb cov ntseeg peb nyob tau ua ke thiab sib hlub sib pab thiab peb phim uas Yexus tus nkauj nyab. Qhov no yog qhov uas nws npaj, nws txoj lus yeej qhia nyob rau hauv nws tsab ntawv uas nws xa tuaj rau peb ntawd, nws yeej hais meej li ntawd es kom peb zam txim rau lwm leej lwm tus thiaj phim ua nws tus nkauj nyab. Ces qhov ob yog qhov tso kev txhaum tseg. Qhov tso kev txhaum tseg yog ib qho uas peb tus nraug vauv nws yeej xav tseg li ntawd. Peb txhua tus uas yog muaj hluas nkauj hluas nraug dhau los, peb cov uas muaj txij nkawm no los peb yeej dhau qhov ntawd los mus lawm. Thaum peb tham tau ib tug hluas nkauj twg, peb yeej tsis xav kom nws mus tham dua lwm tus hluas nraug no. Cov hluas nkauj los yeej li ntawd, yog yus twb muaj ib tug hluas nraug tuaj tham tham yus lawm, nws tseem mus tham ib tug hluas nkauj tom tej no mas qhov no yog ib qho uas tsis txaus siab rau ntawm nws tus hluas nkauj. Yog li ntawd mas peb tus nraug vauv los xav ib yam li ntawd rau peb thiab. Es thaum peb muaj peb tus nraug vauv lawm ces peb tsis txhob hloov siab mus tham lwm tus lawm. Qhov no yog qhov uas nws txaus siab. Ces kev txhaum ntawd zoo li yog ib tug nraug, ib tug hluas nraug rau peb txhua tus uas yog nkauj nyab rau tus Tswv Yexus. Kev txhaum ntawd tsis yog ib yam xwb tab sis ntau ntau yam. Yog ib qho uas yog ib tug hluas nraug uas tuaj ntxeev ntxias peb tawm ntawm peb tus nraug vauv, es kom peb ceev faj, peb npaj tso kev txhaum tseg. Txhua yam kev txhaum tsab ntawv uas xa tuaj rau peb ntawd yeej hais meej rau hauv. Yam twg yam twg yog kev txhaum yeej nyob rau hauv. Yog peb nyeem lawm, peb nyeem nws tsab ntawv li nqe thib ib uas peb tau hais tas los, kawm tas los ntawd ces peb yuav paub hais tias yam twg nws kom peb tso, yam twg nws kom peb ua, ces qhov ntawd yog peb yeej paub, yog peb kub siab nyeem peb yuav paub. Ces qhov kev txhaum no xav kom peb txhua tus peb tso, es kom peb phim ua tus Tswv Yexus tus nkauj nyab. Peb los saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Yelemis tshooj 2 nqe 32. Yog nej npaj tau, rau peb mloog. Yelemis tshooj 2 nqe 32. Tus hluas nkauj yeej yuav nco ntsoov tus nws cev zam, tus nkauj nyab yeej ua tshoob, tus nkauj nyab yeej yuav, tus hluas nkauj yeej yuav nco ntsoov tus nws cev zam, tus nkauj nyab yeej yuav cim ntsoov kev tsoo uas nws hnav hnub ua tau ntev los lawm. Qhov no yog ib qho uas yeej tsis phim rau peb. Kuv kuj txhawb tau qhov no, yog ib qho xav hais rau peb tias qhov no tsis yog phim nej xwb tab sis phim phim kuv thiab. Ces zoo li ntawd kuv muab los txhawb peb hais tias peb txhua tus uas peb npaj ua Yexus tus nkauj nyab no mas, peb yeej yuav tsum npaj peb tsev tsoom tsho ntawd kom phim ua hnub uas peb yuav ua tshoob ntawd. Peb cov Hmoob no mas peb tsis tshua npaj cov tsoom tsho ua tshoob ntawd. Tab sis lwm haiv neeg los yog tej Nyab Laj no mas, yog hnub ua tshoob mas lawv tus nkauj nyab yuav tsum hnav ib ce tsoom tsho dawb muaj tiab ntev. Qhov no yog ib ce tsoom tsho dawb uas phim hais tias tus nkauj nyab dawb huv. No ces qhov no yog lawv yuav tsum muaj cev tsoom tsho ntawd hnub ua tshoob no. Ces peb, Vajtswv txoj lus ntawm no hais tias txhua tus hluas nkauj mas nws yeej nco nws tsev, npaj nws tsev tsoom tsho. Txhua tus hluas nkauj nyab mas nws yeej nco lawv tsev tsoom tsev zam hnub ua tshoob ntawd. Tiam sis peb cov uas yog nws haiv neeg mas peb tsis tshua, peb tsis nco nws ntev los lawm. Ces peb yuav tsum nco ntsoov, peb tsum npaj peb tsev tsoom tsho kom uas phim lub hnub ua tshoob ntawd no. Tsev tsoom tsho ntawd yog txhua yam uas peb ua txhua hnub. Yog li cas kuv ho hais li ntawd no mas yog qhov ntawd yog Vajtswv txoj lus hais, peb los saib ob nqe ntxiv mas peb yuav pom tau hais tias txhua yam uas peb ua txhua hnub ntawd yog peb ua zoo rau tus Tswv Yexus uas yog peb tus nraug vauv ces peb tab tom npaj tau tsev tsoom tsho uas zoo dawb huv rau hnub uas peb ua tshoob. Nyob rau ntawm Tshwm Sim tshooj 19 nqe 7 nqe 8 peb los yog leej twg npaj tau nim nrov rau peb no. Tshooj 19 nqe 7 nqe 8. Tshwm Sim tshooj 19 nqe 7, peb cia li zoo siab thiab thuam tus Tswv, tus Vajtswv uas muaj koob meej rau qhov twb txog lub sij hawm tus me nyuam yaj ua tshoob thiab tus nkauj nyab twb tu tau cev lawm. Luag muab ib ce tsoos tsho ntaub mag dawb ci ci rau tus nkauj nyab hnav. Cev tsoos tsho ntaub mag dawb ntawd piv txog tej hauj lwm ncaj ncees uas Vajtswv haiv neeg niaj hnub ua. Peb mloog mloog mas peb hnov yeej meej li ntawd no yom. Twb txog lub caij uas tus me nyuam yaj ua tshoob lawm, thiab tus cov nkauj nyab los twb npaj txhij lawm. Yog ntawd peb txhua tus uas npaj ua nws tus nkauj nyab ne, peb puas tau npaj txhij? Peb puas tau muaj cev tsoos tsho uas zoo phim lub rooj tshoob ntawd? Tsam txog hnub ntawd peb cov khaub ncaws peb xaws tseem tsis tau tiav, tseem daim dawb daim dub, daim txaij. Nim no mas peb pom mus yuav tom tsho, tom kiab mas peb tsis yuav yam ib xim màu lawm. Ib xim xwb mas tsis tshua tshiab thiab. Yuav yam uas ceg no daj, sab tom no dub, sab no liab, tom no dub txaij. Zoo li ntawd, ces zoo li ntawd yog peb tsis kub siab hloov peb tus kheej, peb tsis kub siab nyeem nws tsab ntawv tiag tiag, peb yuav npaj tsoos tsho tsis phim nws siab nyiam os. Ces peb pheej npaj cev uas txaij ib qho, dawb ib qho, dub ib qho. Ces zoo li ntawd lawm. Peb xav kom peb txhua tus, peb tsum paub no. Peb mloog Vajtswv txoj lus ntawm no mas nws hais tias yuav muab cev tsoos tsho dawb dawb ci ci coj los rau tus nkauj nyab hnav. Cev tsoos tsho ntawd piv txog nws haiv neeg tej hauj lwm uas lawv niaj hnub ua, los yog hais tias cov ntseeg, tej hauj lwm uas cov ntseeg niaj hnub ua. Cev tsoos tsho ntawd yog piv txog peb tes hauj lwm uas peb niaj hnub ua, hais meej li ntawd rau peb. Ces peb txhua tus yog peb ua zoo thiab ncaj ncees txhua hnub, ces zoo li peb npaj tau peb cev tsoos tsho dawb ci uas zoo li Vajtswv txoj lus ntawm no hais. Tiam sis yog peb ua tsis ncaj ncees, peb tseem ua txhaum no ces qhov ntawd yog peb tab tom muab ib ceg kaum ntaub txaij, ceg kaum ntaub dub los xaws ntxiv rau yus cev tsho uas dawb. Ces qhov ntawd yog ib qho uas yuav tsis phim Vajtswv rooj tshoob, tsis phim Vajtswv tus nkauj nyab, tus Tswv Yexus tus nkauj nyab. Ces qhov no yog ib qho uas xav kom peb txhua tus peb yuav tsum tso kev txhaum tseg, ua ncaj ncees. Ib qho ntxiv kuv xav muab los hais qhov uas puag ta hnov txog ob tug niam tsev hu txog txoj nkauj lub nroog Ninivas tau tso kev txhaum tseg, Vajtswv tau hloov siab tsim rau txim rau lub nroog. Ces qhov no yog lub nroog Ninivas, puas yog lub nroog Ninivas xwb los yog hais txog peb thiab? Nej txhua tus nej xav li cas, nej teb saib. Lub nroog Ninivas yog kuv ntag. Kuv yog lub nroog Ninivas thiab ntag. Ces yog kuv, Vajtswv tus tub txib, yog thawj coj xib fwb lawv tau tuaj qhia tias koj yuav tsum tso kev txhaum tseg, ces yog Yaunas tab tom tuaj qhia rau kuv ntag, kuv uas yog lub nroog Ninivas ntag. Nws tau niaj hnub tuaj qhia, tab sis kuv tsis tau tso, kuv tau lees txoj kev txhaum zoo li lub nroog Ninivas. Kuv tsis tau tso txoj kev txhaum tseg, rau qhov kuv txoj kev txhaum ntawd zoo li lub nroog Ninivas ntag, twb mus txog Vajtswv lawm ntag, twb nto ntuj lawm ntag. Ces Vajtswv thiaj txib tus xib fwb uas yog thawj coj txwj laug ntawd tuaj qhia rau yus ntag, tuaj ncaj yus ntag. Tab sis yog ncaj ncaj yus no mas yus tseem chim rau thawj coj xib fwb thiab. Cas niag xib fwb no hais tuaj qhia cas tseem cem kuv thiab ne, hais ncaj txhob txwm nkaus kuv xib fwb lauj. Yam kuv ua mas ncaj ncaj txhob txwm tuaj hais ncaj ncaj kuv qhov niag ne. Tab sis thaum Yaunas qhia ncaj na, nej tsis tso kev txhaum tseg mas peb hnub tom ntej no mas Vajtswv yuav rau txim rau nej lawm. Ces tus Tswv Yexus, Yaunas mus dhau lub nroog qhov qhia peb hnub dhau, tom qab 40 hnub no yog 40 hnub uas Vajtswv teem tseg tias Yaunas mus qhia dhau yog 40 hnub ntawd lub nroog ntawd tsis tso kev txhaum tseg ces Vajtswv yuav rau txim rau lub nroog ntawd kom puas tsuaj. Tiam sis thaum lawv hnov kiag Yaunas qhia li ntawd ces lawv tus vaj ntxwv cia li tshaj tawm rau lawv cov pej xeem, cia muab ntaub tsaj los npua thiab tsuab tshauv rau saum lawv taub hau, ua kev cai yoo mov, tso kev txhaum tseg. Qhov no yog qhov uas lawv tus vaj ntxwv tau hais rau lawv cov pej xeem li ntawd. Lawv cia li txhua tus cia li hloov siab cia li tso kev txhaum tseg, Vajtswv thiaj li tsis rau txim rau lub nroog thiab ua rau Yaunas chim thiab. Qhov no yog ib qho uas peb pom tau tias lub nroog ntawd nws hnov tus Tswv Yexus, yog Vajtswv txoj lus tuaj qhia txog lawv mas lawv hloov siab sai heev. Txhua tus mloog tus Vajtswv ntawd lo lus. Yog li ntawd peb ne, peb tsev neeg zoo li ib lub nroog no yom. Peb ib tug ntawm no yog zoo li tus Vajtswv rau peb tsev neeg, rau peb lub nroog ntawd, ib lub nroog me. Yog li ntawd thaum peb hnov Vajtswv txoj lus tuaj hais txog tej kev txhaum, peb puas hais rau peb tsev neeg hais tias peb tsev neeg txhua tus peb yuav tau tso kev txhaum tseg, ua haum li Vajtswv lub siab nyiam? Peb txhua tus peb yuav tau ua li ntawd. Li tus vaj ntxwv ntawd, Vajtswv yuav hloov siab, Vajtswv yuav pab peb, Vajtswv yuav tsis rau txim rau peb, ib yam li Vajtswv tau zam txim rau lub nroog Ninivas ntawd. Es qhov no yog ob theem uas peb yuav tau kawm, yuav tau paub hnub no. Peb txhua tus vam thiab cia siab tias thaum peb hnov Vajtswv txoj lus li no, yuav pab tau rau peb thiab kom peb nco ras txog, es kom peb hloov peb tus kheej, kho peb tus kheej, es kom peb phim ua tus Tswv Yexus tus nkauj nyab. Peb paub tias yog peb tus nraug vauv nws npaj yuav yuav peb, mas nws yeej xav kom peb ua raws li nws lub siab nyiam. Peb pom tej hluas nkauj hluas nraug los ib yam nkaus li ntawd, thaum yog yus nyiam ib tug hluas nkauj hluas nraug twg no mas yeej yog yus pom nws thiab yus xav kom nws ua raws li yus lub siab nyiam. Yog nws raug yus lub siab nyiam lawm no mas yus thiaj xaiv nws. Tiam sis yog nws, ib yam yus tham tham ib tug tau khub txij nkawm, tau khub nkauj nraug uas tsis sib yuav rau qhov lawv muaj txoj kev uas tsis sib haum ntawd ntag, tsis sib ua tsis raws yus lub siab nyiam no ces thiaj tsis yuav. Ntau khub nkauj nraug lawv sib tham muaj sib rau lub xyoo, ob lub xyoo, peb lub xyoo, tiam sis tseem tso tsis sib yuav no mas yog qhov uas ib leeg tseem ua tsis tau haum ib leeg lub siab, ces qhov ntawd lawv thiaj tsis ntaus mus ua txij nkawm. Peb zoo li ntawd peb raug qhaib tau muaj xya yim lub xyoo no tuaj lawm, peb muaj qee tus twb tau mus ua Yexus tus nkauj nyab lawm, qee tus tseem nyob. Qhov ntawd yog qhov uas lawv xub npaj tau lawv tus kheej, Tswv Yexus xub xaiv lawv lawm. Ces txog hnub uas peb npaj tau peb tus kheej txhij lawm, peb npaj tau peb cov tsoos tsho uas phim hnub ua tshoob lawm, ces nws yuav xaiv peb, nws yuav npaj ua tshoob rau peb hnub ntawd, nws yuav xub coj peb mus npaj tos hnub uas yuav ua tshoob. Tus Tswv Yexus mas nws tsis yog yuav tib txhij coj nws cov nkauj nyab mus ua ke os. Nws saib tus twg npaj txhij lawm no ces nws coj tus ntawd ua ntej mus tos. Tab sis ib rooj tshoob uas nws ua no mas yuav ua tib hnub xwb, tib lub sij hawm xwb. Tiam sis qhov uas nws xub coj no mas rau qhov tus ntawd npaj txhij lawm. Ces peb no mas peb pheej pom luag mus ua ntej hais tias tus ntawd lam yog yus mas ntshe yus twb vim txoj kev nyuaj siab ntiaj teb no lauj no, tab sis rau qhov yus npaj tsis tau txhij yus cov tsoos tsho no ces tus Tswv Yexus thiaj tsis tau coj peb mus. Ces peb npaj peb cov tsoos tsho, peb los nyeem, peb xav kom nws, peb paub hais tias nws nyiam yam twg, peb ua raug nws lub siab nyiam, nws thiaj coj peb mus no mas peb yuav tsum kub siab los nyeem nws tsab ntawv uas nws xa tuaj rau peb. Nws tsab ntawv ntawd hais txhij hais txhua rau hauv no ces yog peb nyeem lawm peb yuav nkag siab thiab peb yuav hloov tau peb tus kheej kom raws li nws lub siab nyiam. Ces yog peb hloov tau raws li nws lub siab nyiam npaj txhij lawm ces nws yuav los tos peb txhua tus mus nyob tos hnub uas nws ua tshoob. Ces li ntawd xwb, muab Vajtswv txoj lus rau peb kawm li no xwb, tej zaum twb ntev loo lawm ua rau nej twb nkees lawm los thov sawv daws siab ntev thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua tus kom peb npaj peb tus kheej phim ua tus nkauj nyab rau tus Tswv Yexus. Ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws.